Talpasan iti sa magmamano nga aldaw, iti panagsasarano nga panakaparot-parot dagiti mapapati nga mariwana iti paset ti Ilocosur, kang ronaan na iti ili asugpon. Nga adaan iti gatat a sumurok kumurang, a 20 ket 8 nga milyon a piso, ket ita nga balaygi nga nauramen. Nga indadaulwan ti agdama nga kongresista, iti umuna a distrito, ani Congressman Ryan Luis Singson. Agkakangato, nga opisyalis iti kapulisan, kaming iti DOJ, ken kaming iti media. Iti dating operasyon, ket indadaulwan dagiti kaming iti kapulisan ti ili nga Ilocosur, ken kaming iti PEDSUG, PDEA, Rilyon 1, Ilocosur PPO, ISPPSC, nga daan iti direkta nga supervision, iti officer in charge, Provincial Director, Police Senior Superintendent Noel Amoyen, nakuna ni Director Edgar Apilia, Regional Director iti PDEA, nga agtultuloy latta ti pinagbon-monitor da iti kastoy, nga dakes nga ganuat. In the near future, makikipag-usap ako sa mga mayors ng mga concerned na municipality para gumawa sila ng kanilang project proposal para sa alternative livelihood in lieu of marijuana. So ito ay i-endorse namin sa Dangerous Drugs Board para mapunduan yung kanilang mga project proposal para doon sa alternative livelihood. Pinasinggadan pa iti natakamat ko opisyal, iti probinsya iti Pangasinan, iti numero 1 nga imon monitor da, gapuanan ta, agkakaywara iti aglaklako iti shabu ken marijuana, ken dadumapay nga mapapati nga maiparit nga agas. Ng entire region 1, actually manageable naman yung drug situation, although sa part ng Pangasinan, sa Urdaneta at Dagupan, medyo meron tayong problema doon ng shabu. O ganun pa man ay nakikipag-coordinate tayo sa kapulisan natin para sa ganun ay makontain natin yung problema ng shabu sa mga areas na yan. At sa tulong na rin ng local government units at yung mga concerned citizens sa barangay na nagre-report tungkol sa illegal drug activities sa mga areas na yun. Nakunapay ni Director Apilia nga da iti imon monitor da, noos to nga da iti mapapati nga shabu laboratory iti paset ti Ilocos Norte. Ang volume ng drugs ay nanggagaling sa Cavite, sa Manila. So kung yun ay darating sa Region 1, parang ano na lang to, magiging street level na lang yung kind of pushing kasi nga maliitan na lang yung nakakarating dito dahil marami tayong suspected users na kung saan pag tinarya na yan ng mga middle drug pushers, mabilis na magkalat. So mahihirapan yung kapulisan, yung PDEA na manghuli dahil marami na pong huliin dahil nagkalat na po yung shabu na yan. So ang tinitingnan namin yung kung paano mahuli yung mga rumerekta sa Cavite para sa ganun ay minsanan lang yung paghahuli ng mga suspected na drug pushers na yan. Dakkel met iti pinagyaman ni Congressman Ryan Luis Singson, kadagiti kaming iti kapulisan, kapuanan iti balaygi, da iti daytoy nga operasyon. First of all, I congratulate tayo ti 21st founding anniversary to PNP. Magsakan ako na ita adamanen ti na-uproot da nga illegal drugs, ito yung marijuana. Kasakarod, kwa dito cat and mouse dito police ken dito bulmula ti droga, agsisinnipo da lang. So tatan 1 point tayo manen nga adamanen na-uproot tayo nga illegal drugs. So once again, naikatan manen dito pinagwarwaras dati drugs ken dito agtutubo ken dito kailyan tayo to Ilocos Sur. Inbaga pa iti natakamat nga diputado nga uray no awan pay iti naipalapayag nga agbulmula iti marijuana iti masukupan na ket saan nga rason nga di na maikkan tinananay nga agdang. Awan pay iti report ken niya tayo ngem I'm sure madama ti investigasyon na dejay ta matiliw da or maika di gitoy nga mulmula datoy lalo ti Primero Distrito ken amo tayo met na hanlaing problema ti Primero Distrito dito di buong nga probinsya. So talagang aramiden di gitoy kapulisan tayo ti amin nga kaya data masardeng di gitoy nga aramid. Ryan Pardo, Core TV News.